Mun teperinget ngegas. Ngegas. Malah napi basen? Lulu gua-gua unin tiang. Salaq sekeq kalimat saq paling benci siq Allah Taala adalah ketika araq batur sahabat suruq gaweq kebagusan, bapa unin bejawab, "Alaika binafsik, lulu gua-gua." Niki kalimat saq paling tebenci siq Allah Subhanahu wa Taala. Kehadirat niki ya renyeken tebeng ati nyawan asupan vitamin. Iket beng asupan vitamin. Karena zaman mangkin daraq cerita zaman mangkin yaq ngiring serioq berita leq TV atau ngiring pirengang cerita batur bater saq stres gara-gara urusan akhirat. Nenten araq nggih. Nenten araq mauq cerita, nenten araq mauq pirengang leq TV. Orang ini bunuh diri karena ndeq wah lu ngaji sebulan. Orang ini gantung diri karena ndeq wah lu berjamaah. Nenten araq dengah saq menu nggih. Saq mu tedengah berita leq TV atau cerita batur stres gara-gara urusan dunia. Gara-gara tebilin merariq isiq cewek. Gara-gara ndeq lulus CPNS. Ya isiq gantung di. Nah, bagi dewek sareng pelungguh sami niki jaq napi? Man alima annal akhirah baqiyah. Sai juaq saq sadar bahwa akhirat niki kekel, sa'alaha, maka yaq ngiring berusaha berembe dah saq seneng bahagia lemaq leq ah. Nah, maraq pengiringan bian bikan niki adalah salah satu entet ngiring boyaq adeq saq ngiring seneng lemaq leq akhirat. Sampunang saq ngiring napi? Berpisah lemaq di pertigaan antara sorga dan neraka. Al-maut laisal firaq, bahasa dengan Arab nggih. Kematian niki bukan satu perpisahan terakhir. Kematian niki bukan perpisahan terakhir antara anak dan orang tua, antara istri dan suami, antara teman dan sahabat, antara keluarga dan kerabat. Sanajtami'u bil akhirah. Karena napi? Yaq tengiring tepedait, tepesopoq lemaq leq akhirat. Antara anak dait inaq amaq secara kasar, antara anak dait dengan toaq, antara teman dan sahabat, antara keluarga dan kerabat, yaq ngiring tepesopoq, yaq ngiring tepedait. Walakin asyaddul firaq. Laguq saq tekena perpisahan yang sungguh menyayat hati adalah iza kana ahaduna finnar wal akhar fil jannah. Jika di antara salah satu, antara anak dait dengan toaq, antara senina dait semama, antara teman dan sahabat, antara keluarga dan kerabat, salaq sopoq lalo ojok pertigaan saq menuju neraka niki dengan langkah yang lunglai, dengan raut muka yang menyedihkan. Sementara yang lainnya dengan senang gembira, dengan langkah yang begitu tegap, dengan raut muka yang begitu bahagia, melangkah ke surga. Maka itulah asyaddul firaq, perpisahan yang sungguh sangat menyayat hati. Awinan nike kewajiban dewek sareng pelungguh sami sebagai sama muslim, sebagai saudara, sebagai keluarga, sebagai teman dan sahabat adalah saling mengingatkan. Laguq ampure dinda tuan guru nggih, maraq nike jamaah keliq nike daye. Mun teperinget ngegas. Ngegas. Malah napi basen? Lulu gua-gua unin tiang. Salaq sekeq kalimat saq paling benci siq Allah Ta'ala adalah ketika araq batur, sahabat, suruq tegaweq kebagusan, apa uni menjawab, "Alaika binafsik, lolo gua-gua." Niki kalimat saq paling tebenci siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya nggih, mudah-mudahan pengiringan jelo niki nggih, pengiringan saq teredaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia sebagai ikhtiar, yaq tunas ruen keredaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya dewek sebagai teman, sebagai sahabat, sebagai anak, sebagai keluarga nggih, tampiasih atas kehadiran pelungguh sami, muq berusaha untuk istiqomah. Yaran pikiran diri dah. Yaran tampat sadari nyeke tengiring inget mah. Karena saran inget mate ni tidak hanya sekedar yaq tinget oleh otak doang. Laguq saran inget mate ini dah inget isiq care, inget isiq sikap. Mangkin inget mate doang, ndeq lumbar ngaji. Inget mate, ndeq lumbar berjamaah. Berarti ingetnya itu adalah ingat palsu. Nggih. Kepada sanak-sanak semeton dan para al-mukarram tuan guru nggih, tampiasih atas pencerahannya kepada kami nggih. Semoga yaq ngiring bareng-bareng berdoa ya nggih. Mudahan beliau-beliau tetap sehat walafiat, murah rezeki, napi saq hajat aru tekayu, aru tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma sekeq doang tang endeng leq pelungguh sami. Dendeq te doa ya de saq aru merari. Nggih. Kali sekali tampiasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.